akazi ka bano bantu batatu Mr. B Lolilo Alice Niyo kari mu minwe ya JC Production kwera abari dushobora gukorana imyaka 3 ariko ni contrat renouvelable muntegere iyo contrat ibandanya bivanye n'ingene ibikorwa tubona natwe jevuye ntibatowe kubera ko aribo bariko barakora igikorwa cy'ubucuraranzi ngaha mu gihugu ariko staff maze gukorana ya JC Production yarabonye neza ko abo bantu babimerita baragirirwa ayo mahirwe yo kubamo nibaza ko aho twifuza kwaja igihugu twifuza kwajamo ni igihugu cyangwa aho tugomba kwashikana akazi n'ahantu management yo nyene ubwayo itegura hambika bashikiriza ikabereka programme yayo ingene imeze ninjiye muri JC kubera iki kubera ntera imbere apana ngo subira inyuma oya rero ndi muri JC Production ndafise confiance na JC ndafise confiance na manager wanje ndashimye kubona natowe na label nabwo mu myaka yanje ishika 200 nakoze mu muziki sinaronse amahirwe yo gutogwa muri label ariko no munsi naronse label JC Production yatoye Lolilo mu bacuranzi benshi kugira mu bikorwa nakora ntera imbere nongerezeko abo ya voila rero azobandanya atwara Aslayan hamwe na Too Fast bo muri Etats-Unis uzobandanya ndabafasha jewe management yanje yantwaye ndumwe gusa ndi jewe Lolilo gusa kandi igiye kumfasha mu bintu bitari bike cyane parce que amasezerano twavuganye ni menshi cyane ibintu byinshi cyane bagiye kumfasha kandi naryohewe cyane kubona batoye Lolilo mu bacuranzi bashika nk'ijana nkinjira muri JC Production nivyo ndafise rebo yanje yitwa Simba Gang harimo abacuranzi ndiko ndafasha ngo batere imbere kandi ambition yanje nuko batera imbere bagashika kure singiye kubarekura ngo kubera ninje muri JC ngo ndabaretse rero sindabafashije oya zobandanya ndabafasha kugira batera imbere hanyuma ivyerekeye ivyo tuzokora nkuko manager wanje yamaze kubibabwira azokora ibintu byinshi vyiza nari parce que ivyo yamaze kunyereka je nyene ubunye ntaratangura no gutangura ni byinshi vyiza rero dans 3 ans zobundi mucuraranzi zoserukira igihugu canje hanze ivyo vyose biri muri programme kuko ababwiye ikintu akazi kose gafise programme yako hanyuma abacuraranzi bari muri label nabo ndazi ko mumaze kuba muri label imwe murafashanya parce que label ni biki ni gufashanya entre nous kugira dutere imbere twese azofasha ivyazi canke Alice amfashe nanje ndabafashe ivyo nzi tuzofashanya label yacu itera imbere ndasubiye kandi gushima JC Production kuba yantoye igatora n'aba bagenzi banje turi kumwe ndazi ko akazi kagiye kuba neza kandi igihugu cyacu kigiye gutera imbere cyane murakoze ego nibaze mwakoze cyane umwanya twari twateguye urangiriye nga nimba atabonigana ijambo turabashimiye cyane sini presence bwa mbere ku mazina nitwa Irumva Emerize sanzwe serukira JC Productions ku butaka bw'u Burundi nyuma ya imbere y'amategeko murakoze reka tubaramutse tubashimira mwe madukurikiranye ngaha turi kumwe n'umurinzi wacu dukundana mu legend wacu ni Lolilo muramuzi no munsi yashoye gusinya amasezerano muri JC Production eske tugira tumubaze iyo contrat yasinye ikigiye kumufasha tumuyagishe byinshi muraza kumva visco utagira subscribe manzuge subscribe kwanza uzoka mibona ibiganiro byacu Lolilo tukuramutse mwaramutse neza bakunze umuziki ndundi ndanezerewe cyane kubona turi kumwe na brother ngaha ariko yaje muri conference de presse hanyuma ariko aratubaza kuvyerekeye contrat yavuze nivyo nasinye na JC Production nkuko yabivuze ani management yanje shasha ego okay wasinye muri JC Production beshi baribaza ati eske Lolilo kubona ayarafise rebo akaja mu yindi rebo eske Simba Gang ikifudika canke irabandanya ikora
Simba Gang izobandanya ikora parce que ni label yanje nje ndayitwara, ni je bashatse ko ninjira muri JC kandi ni denziza. Hanyuma Simba Gang izosigara Aslian na Too Fast bo muri Etazini nzobandanya ndabatwara. Hanyuma hariyo aba manager ba manageminga, hariyo aba attaché de presse bari hajya bajejwe no gukurikirana Simba Gang bazobandanya bayikurikirana. Okay, urumva rirababwiye yuko Simba Gang izobandanya ikora. Eske JC Production igihe gufasha inkaroriro ko turazi kumaze gukora ibikorwa byinshi, maze gukora ama hit menshi, maze gukora ama collabo international menshi. Eske JC Production igihe kugufasha kimwe iterambere ryawe ry'umuziki? JC Production igiye gukora ibintu bidasanzwe, igiye kugurura imiryango yafunzwe n'abandi izo yogurura kugira ntere imbere, kugira nteze igihugu canje imbere nkuko nama ndabikora buri munsi. Mugabo nabikora ndije nyene ubunye naronse undi muntu afasha kugira dukorane, kugira dukomeze tuteze imbere igihugu cyacu. Hari ibintu byinshi cyane birimo. Eske we nkawe nk'umuririmbyi uramaze kugira rebo, eske uburavye rebo ngaha mu Burundi, eske ubona hari akamaro rebo ihora ifasha umuririmbyi? Jesse novuga amalebo y'abandi parce que kuri jewe ndafise lebo, ndazi ivyo nkorera Aslian canke nkorera Too Fast. Rumva na bacuranzi banje, novugira ku bacuranzi banje lebo irafasha cyane kandi irafasha umucuranzi ngo atere imbere. Normalement kuri jewe nukonye. Hanyuma ninje muri JC Production iri pre ko Lorilo agenda yugurura izindi mbibe, yugurura indi miryango yari yugawe, atera imbere, akora ama collabo hanze adasanzwe kandi très bientôt mugiye kuronga ibintu bidasanzwe. Dans quelques heures mugiye kuronga indirimbo shasha yitwa Umururumbo. Umururumbo, iyo ndirimbo eske bitegeka izo bimeze gute? Ko turamaze kubona amafoto amwe muko munagira shoot ya video, eske bitegeka iza kubimeze gute mwaka kanya? Baby girl, you give me paso and you want to kill me, I'll go take it to the police. Umutima warautwaye niwo sigaje nyene ndafa. Très bientôt. Okay. Mwamaze kumva indirimbo rero mukanyagira sohore, mukanya iraza kuja kuri YouTube yiwe, urashaka kubabwira abafanze bawe bagerageze baze kuja kugukurikirana indirimbo, bayigire sharing, bayipartage, bongere bagire like ku account ya. Yego vraiment murakoze cyane abakunzi ba muziki ndundi nkuko Grand Frère amaze kubabwira. Munjire muri channel yanje yanditswe ko Lorilo Simba YouTube, mugire amabone, mupartage ama link, hanyuma commentaire zanyu ndazikeneye cyane kugira duteze igihugu cyacu imbere. Murakoze. Okay, nka Lorilo ari muri JC Production, eske supply izaye muri 2020 bitega indirimbo zingahe, bitega ikorwa bimeze gute muri 2020? Muri 2020 umuriro ugiye kwaka vraiment, ibintu bigiye kononekana, tugiye ku igisagara kugiturira, turi kumwe nababwiye ko igisagara tugiye kugiturira. Rero twatanguye très bientôt muraza kubona umururumbo urazi. Okay, tugushimire rero mu kumwanya waduhaye tukayaga, twaryohewe, nitega kurana nawe. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane kandi murakoze kubona mwashyize kuri conference de presse. Nibaze ko tuzaguteza imbere igihugu cyacu, turi kumwe twese, dusenyere ku mugozi umwe, dukundane, hanyuma umuziki utera imbere. Murakoze. Okay, mwumvise twayaze byinshi na Lorilo, urashobora kugira commentaire ukavuga ikintu woterera Lorilo cyangwa ikintu wovuga ku iyi contract yo gusinya na JC Production, ukaba utaragira subscribe, gira subscribe. Bye bye.